Koj yog nws tus qua sab tim a, tus qua pem no ces tus qua sab tim no, tus qua zoo sab tod, tus qua sab tim no. Tag kis no mus ntiv los ob tug qaib, ob tug quav. Quav phem koj. Qaib dib no ces tuaj tas pab xwb. Dib ces tuaj tas pab xwb tus qaib dib no. Tus lau no ces tuaj ib pom, pom kiag qua ces, qua tas ces ntaus tis tas nrho ces pom chaw ces khiav tuaj ho, ces pom tuaj ib tug tus lau no ho, tus no ces tuaj ib pab coob coob. Tus me, nws los pom kuv ces kuv thiaj tua tus no. Cov niag me, cov niag ntsuag mos no ces tuaj ib pab. Kuv mas lau tuaj ceev dhau tuaj, kuv dib mas tuaj kiag ib pab ces cov poj rau ua ntej. Ua khav li tiag, yeej khaub nploog. Koj ntshe cov tsua tsis tsuag. Cov tsis tuaj nqis hav dhia pem tuaj. Cov kawg khav ces yus ntshai kawg, ntshai tsam tus tsis tsuag. Tua deb no ntawm tus ncaj txeeb kawg tid. Tus lau qaib no ces qaib phaj ej nyob hauv zos no, tus qaib no na. Los txog pem dab tsi, dib ces tsis xiam tus qaib no na, koj dib ces dab tsi, caum plis koj phoom na. Nim no ces yim coj mus ces tsis qua kiag li no. Tus ces kuv rov rau ces kuv muab pov rau ces tsis qua nyob ib tug ces qua muaj peb plaub suab tag no ces npab ua cas tsis tuaj ne kuv. Hais plas ces nqa ob peb rau nram hav ces ntaus tis kiag nram hav ces kuv rov qab mus pov ces tsis qua li. Yog hnov koj cov qua nws qua thiab, nws ntaus tis ob peb suab na ob peb teg tas ces tus qaib qua tsis qua thiab. Ces rov qab nqa coj pem pov ces tsis qua li. Ces kuv yuav muab nqa los. Kuv dib txhob aub txhob coj aub nrog no na. Qaib tuaj seej seej. Pab niag nrad dab tsi koj tu tu nram ib yim na, koj puas tau coj dib puas tuaj? Pab nrad ces muaj ib niag tsis qua li, ces tshuav tus qaib qus. Tus qaib qus ces coj mus dib nws tseem qus qus. Ho muaj ib niag ces tsis qua hav zoov li ces kuv muab kuv yuav los ces kuv rov qab muag rau npis Zooj Khwb pem ces coj mus dib no yog muab khib khib lus no qua ces tuaj kawg thiab. Tuaj thiab. Muaj sav tas li xwb. Qaib qus no cov neeg na, cov dib. Qaib no, coj nej mus saib tus, cov ko taw qaib, tus lau qaib no dib tuaj lawm. Cov no ntau mas no, twb tsis xam tias yog tsawg tus li lawm. Khub no nyuam qhuav ob peb hmo dhau los. Cov no ntshe ze tau ntawm 20 30 tus lawm, tab sis mas ib co tseem yog muab haus noj tas, twb tsis muab txiav cia thiab.